Wa ten-tɛawen ca, ma yemir. Wa ssiṭawa zud-asen, tsemma ad rayḥen tranquille u kada. Lḥaqiqa, daxel, nihni, u lḥaqiqa ixesren, nihni, ad rayḥen. Ma tuɣa di ca lxilafat, niɣ ca n winat, ad tent-neɛdu. Ci d imsermed. Amaynut. Min xef tudfed? Udfeɣ di dduc. Ggin-ayi lɛamaliya wa tenjiḥ. Iwa, aqa-yi da di sbiṭar. Mecḥal ca aqa-c da rxu di sbiṭar? Ɛamayen u neṣṣ. Ɛamayen u neṣṣ. Ɛzi Muḥemmed, mara xseɣ a c-seqsiɣ nec, ɛamayen u neṣṣ. Taqḥeḍ ɣa taddaḥ-nnec? La. Mayemmi? Ha? Mayemmi? Ma taqḥeḍ, ma taqḥeḍ ɣa taddaḥ-nnec, usin-d ɣak rwacum-nnec, tɛawanen-c? La. War d-yusi ḥedd. Mayemmi? Semɛen dayi. Semɛen dayi, mercen, ggin iryazen, timɣarin, tmenya ṭumubilat, tudrin, min d ixsen nec. Ɣari setta deg Uliman. Setta n iḥenjan deg Uliman? Di lxarij. Farqen, ca deg Uliman, ca deg Hulanda, ca di Spanya. Ɣari rebɛa di Frankfurt. Di village ɣa s-ɛqir, di Frankfurt. Isem-nsent ma xtec. Wa zi-sen xseɣ walu. Allah ijib lhum tisiɛ. Min igga Ṛebbi igg-it. Wa xseɣ walu zzi-sen. Ijjen tuɣa itɛmar-iw deg Hulanda, Allah yarḍi ɛlih, Allah yarḍi ɛlihum marra. Allah yeṣleḥ-hum marra. Dunya u laxira. Itkenna, nini semḥen, dɛan s lqewwa, ndi ɣayni. Cwa ddiɣ s lqewwa. Ma igga Ṛebbi igg-it. Tijari, seg wami d-kkaɣ d ameẓyan, kkaɣ deg lwalid, kkaɣ tijara. Manamec anni tzedɣed? Ha? Manamec anni tuɣa tzedɣed? Barrio Chino, tuɣa zedɣeɣ di Nnaḍur amezwaru, di Lɛali Ccix. Dinni tuɣa zedɣeɣ. Semḥeɣ dinni, bniɣ di Barrio Chino. Ɣari taddart dinni. Tqewwa dayes ij lmaḥel. Ij facala belɛend xafi. Ɛamayen u neṣṣ cek danita di sbiṭar Lḥasani. Wa. Mamec tufid ttaɛamul n yaytmaten-nneɣ, tifirmirut? Ttaɛamul k tfirmirut, k ixeddamen marra, anta yellan dayi, ssid-in itbeddel ɛamayen, itbeddel les couches, Ɛusman, itelleḍ-iyi, itawi ddwa, tifirmirut yellan dayi fuq jiḍ. Ktar ma yumkin. Tḥissin cek billi qa-c di wesṭ n lɛaila? Mɛacareɣ kisen, treɣ-asen, ttasen-d ɣari ma xseɣ. Ssirden-iyi leḥwayeǧ, ttgen-iyi, ttbeddlen-iyi ṣṣabanat, manṭat, marra ma xseɣ mawjud. بالنسبة i temɣart-nnek, tedda niɣ? Xta ktar u neṣṣ tedda. Tsemḥ da, ra nettat tsemḥ da? Xta ktar u neṣṣ tɛic dinna. Ma tuɣa din ca n lmuckil jar-awem niɣ amenni wa, la, walu, tuya ktar u neṣṣ, Allah ijib lha tisiɛ. Wa tṭelqed ca? La, tuɣa ṭelqeɣ, tarix. Rxu liḥedd ssaɛa, yeɛni, wa dinni bu l'ijra' n ṭṭalaq, niɣ? La, la, walu. Ma jari d kisen lɛadawa nihayin. Ɛzi Muḥemmed, mara xseɣ ad seqsiɣ cek, tɛawded lemract, tfekkard tmerced? Wa, ɛawdeɣ zzawaj. Tɛawded zzawaj, yemken d wa d ssbab nihni ksint annahu. Tamɣart, walakin tarwa-inu, Itkenna waxxa tamɣart, ɛawdeɣ zzawaj, ṭellqeɣ i temɣart-nni. Itkenna. Min teɛna tabrat-is nɣat-c direct i tɣawant-nnec rexxu, qa tesran-ac u xezzaren dayk, min dasen ɣa tinid? Tarwa-inu ddiɣ-asen-d s tisaɛ. Allah yeḥfeḍhum, Allah inewwerhum di ddunya u di laxira. Lmuhim di ddunya qa nessen ma itewqiɛen, di laxira Ṛebbi i iɛelmen. Allahu aɛlam bi ɛilmih. Ddiɣ-asen s tisaɛ, Allah ijib lhum tisaɛ. Wa sen-ttrajiɣ walu. Itkenna. Iqsa-k lḥal. Aḥenjar-nni di Hulanda tuɣa yettɛemmar-iyi mliḥ, Ṛebbi ɛlih. Tuɣa ar tmenya teggeɣ ttijara, zeg wami d-ikka annect-a burezwazi. Amma ɛiceɣ nekk d yiwdan, aqq ssida yessen lḥal-inu. Tɛiceɣ nekk d yiwdan, nekk d aɣrum, teggeɣ ttijara di Ṭanja, deg Agadir, di Ddar Lbiḍa, di Fas, deg Wejda, di Nnaḍur, ay waḥed meɛruf, iwdan ttamnen dayi, tteccen 100 melyun, 50 melyun, tteccen aɛerbun, ssaɣen-it, tterbaḥen-it, aqq ssiyed. Ad ilḥeq ad iɛemmer ccak, ad ruḥeɣ ɣer banku. Ad isiɣ 8, ad cceɣ aɛerbun. Si Muḥemmed, mara steqsiɣ-c rexxu nican. Tweḥced tarwa-nnec? Ḥaqiqa, ṭabiɛa. Yessi-c, min dasent ɣa tinid? Ddiɣ-asent s tisaɛ. Ddiɣ-asent s rrḍa. Lmuhim. Lmuhim. Ih. Awar-nnec aneggaru. Min dasen ɣa tinid? Min dasen ɣa iniɣ, ddiɣ-asen s tisaɛ, Allah ijib tisaɛ. Wa sen-ttrajiɣ walu. Tabrat-nnec i Sidi Ṛebbi. Ṛebbi i iɛelmen, xluq. Ṛebbi i yessen ma yesɛa lqelb. Wa xi tkettar ca a ɛezzi Muḥemmed, nessitim. Ddunya hanya, waxxa saɛat 2, ddunya hanya. Ac yeḥfeḍ Ṛebbi. Ma kayen muckil. Nec ferḥeɣ umi ɣer-i tusim, ṣḥab sbiṭar ḥḍaren merra. Lmuhim, ɛiceɣ mliḥ, iḍ-nna d nnhar-a, ɛiceɣ mliḥ. Ɛamayen u neṣṣ i wwiɣ, ɛiceɣ mliḥ. Allahumma lak lḥemd, ma nxenḍ walu. Ma nhedruc ɛlih, illa ad xenḍeɣ, ad fkeɣ di berra, niɣ di ttijara, niɣ frank ay ttarra, niɣ walu. Ḥemdeɣ Ṛebbi, Allahumma lak lḥemd. Meskin ɛamayen u neṣṣ nec netɛawan fi sabil llah, tedder-as des couches, netɛawan les infirmiers, ɛawed tɛawan ṣabana, qeǧǧben takidi, tɛawan lmumerridin, nni tɛeddun stage, marra tɛawan meskin. Ca n kisan n waman, tfarreɣ ḥaca kis ufan-nnes, nkess-as lbadawat n ufrad. Ssida s tbasa, tesxar-as ɣer lqahwa, lmuhim marra netɛawan fi sabil llah. Ssida yeqqim daneɣ ɛamayen u neṣṣ, yeqqim daneɣ aṭas. Marra ntegg kis ɣer min iṣebḥen ak ssida. Yeɛdu baba-tsen. Yeɛdu baba-tneɣ. Ssida wa ǧmin ɣer nektar di lmejhud kis-sen deg neccin. Neccin yeqqim daneɣ aṭas. Ɛamayen u neṣṣ meskin aqc. Wa inhiz, amcana wa zi inhiz. Wa ikka la ɣer twalit, la ɣer učči, aqc da meskin da kulci. Itla, isla, itla, itɣima la, wa itnezzi. 24 ɣer 24, aqc wa d amcan. Iwa netta, ncallah, tarwa-nnes ass-n ɣer manaya, xzan deg cwiya n xali baba-tsen. Mara yewweḍ-ihen wawal-a, i sen-yenna baba-tsen. Nini ɣef kan ɣer ar necwa. أستاذ ناصر مريض مسكين دخل عندنا هذه عامين ونص في l'hôpital. كمل الاستشفاء ديالو داك الشيء، وجات الوقيته د الخروج ديالو من السبيطار، ولكن ما عندوش شكون اللي يديه، ولادو ما كيسول فيه حد. جابو واحد الجار مسكين، صافي، من بعد ما بقاش يجي عندو كاع، ولادو ما كيسولوش فيه، حتى شي حد ما كيسولو، ما خاصو حتى شي خير هنا. L'hôpital ما يمكنش يسمح فيه ولا يخرج يرميوه في الزنقة ولا، ما نقدروش، راه بحال الوالد ديالنا، راه ربي اللي شاهد، ولكن خاصو وليداتو يسولوا فيه ويجيو يتسامحوا مع الوالد ديالهم. راه هاد النهار حنا عايشين، غدا ما عرفناش واش غادي ربي يطول العمر ولا. الله يجعل ربي يحنن قلوبهم عليه يا ربي ويسمح لهم ويهديهم. انا كنقول الله يهديهم، ما عرفتش ظروفهم كيفاش دايرين، ولكن الله يهديهم والله يحنن قلوبهم على الوالد ديالهم ويجيو يتسامحوا معاه ويجيو يشوفوا له شي محل يحيدوه من هنا، حيت راه vraiment راه كاين في الخطر هنا في l'hôpital. صعيب الحال، راه حنايا خدامين هنا، راه خدينا الفيروس وعانينا عاد حنا بصحتنا، هو مسكين راه ما عندوش المناعة باش غيقاوم هو الفيروس وباش غادي يجلس في هذا الخطر كامل. ايوا الله يجعل ربي يدير شي تاويل ديال الخير ويحنن قلوب ولادو عليه وصافي، والمحسنين حتى هما الله يجعل ربي فيهم البركة، كانوا كيجيو عندهم مرة مرة، ولكن dernièrement شوية قلت، لأن الناس ما كيجيوش l'hôpital على حساب كورونا. نتمنى ما ينساوهش الناس، ونتمنى ربي يدير له شي تاويل ديال الخير، وربي يسهل عليه ويفرج عليه وصافي، وربي يشافيه. وشكرا لدور سيتي على هذه المبادرة الطيبة اللي درتو، الله يجعل الخير على يديكم إن شاء الله. دور سيتي x manaya, ad ijj lxir ameqqran i ssida. Netmenna ɛawed i ḥedd nneɣni wa yetweqqiɛ di tmesrayin am wa, bac tsemma bnadem ad yeksi lɛibra zi walidi-nnes. Ssida mehruc wanitat, ca ɛamayn wanitat di lqism ljiraḥa lɛamma, qism ljanaḥ rrijal, yudef-d x tɛeẓẓit. Tuɣ-as ijj lmuckil nneɣni prostate. Iɛalej taɛeẓẓit-nnes, yupira ljerraḥ n lɛiḍam. Iɛawed ljiraḥa n lmasalik lbawliya, iɛawed kadalik, iɛawed taniya. Lmuhim, zi ssenni xuda tawa-nnes, nec ɣayna. Wa t-neẓri da nitaq, wa tekkan, wa ijj lḥacat. Ɛlama ɛeqreɣ d ijj umehjar-nnes i d-yiwyen, ila axirih. Ifek lmacakil-nnes ṣafi d wenni netta, iḍbiben ggin-as lxuruj-nnes. Yeɛni ṣafi, بالنسبة للعلاج-nnes di lmustecfa intaha, kemmel. Iḍbiben-nnes kemmlen akis. Ra min jihat jiraḥat lɛiḍam, wa ra min jihat tsemma winat lmasalik lbawliya. Idan min yeqqimen, yeqqim ijj lḥanana zi tawa-nnes, zi kis ɣa ikemmren. Fhemti, zi lmujtamaɛ lmadani, niɣ zi ljemɛiyat, aw la kada. Lḥemdu lillah, wa ssida wa meɛruf. Tuɣa bixir xas, tuɣa, yeɛni, ɣas, u ḥaliyan ɣas taddart, qaɛ di Barrio Chino ɣas, fhemti. Yeɛni tawa-nnes zzemman, as-ggen ca ḥedd ammu, kada, fhemti, ad t-yeksi di kulci. Taqa ssida waǧi 11 lḥajet ammu, 11 8, yeqqar-at ammu bṭayṭay. Yeqqar-ac nec uzzuɣ. Wa iṣerreḥ ca nican, walakin yeqqar-ac qa ḥesseɣ s lḥeqra. Manaya yetsemma, wa ixess wa yetna tawa-nnes, wa ten-iɛeddu ca. Walakin ixess-as, ḥaqiqa, lḥanana n tawa-nnes. D wa i ɣa nini, netmenna, in ca Allah, ad yiri mliḥ. Min s-iqqimen wussan, in ca Allah, ad zis difaɛ i tawa-nnes. U tawa-nnes ixess-as trani manaya. الله يسهل على الجميع. الله يسهل عليه. صافي.